Walid selalu ingatkan, jangan kau di sini kau tidak karaoke, kau masuk kelapa sawit sana kau karaoke Azrin. Jadi jangan karaoke. Jadi membawa apa Walid? Tasbih, subhanallah, alhamdulillah, Allah Akbar, itu lebih baik, tahu tak? Macam itu. Ya. Sedar diri kita, sentiasa sedar diri kita. Tadi Walid menggunakan istilah apa ya? Sedar diri kita daripada sekarang sampai mati, sampai kepada nantinya kita mati entah bila. Jadi kesedaran itu ada mempengaruhi rohaniah kita. Nah, ini akan menyelamatkan kita. Banyak keadaannya kalau kita bincang dari atas sana, ini akan menyelamatkan kita daripada rosak hubungan dan perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Okey. Kemudian katanya supaya berhubung engkau. Musannif langsung tidak langsung dia pun menyebut juga. Ya, kenapa kita perlu fanakan, perlu merasa, perlu sedar diri bahawa kita fana, dengan sehingga hilang sangka perasaan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Kenapa? Katanya supaya berhubung engkau. Supaya berhubung. Nah, perkataan berhubung itu selalu saja kita tuturkan. Sebab itu Walid guna istilah hubungan, perhubungan. Nah, sebab itu Walid gunakan istilah itu. Kenapa? Karena nanti dalam banyak teks-teks kajian, nah semuanya menggunakan istilah itu. Ya. Hubungan, perhubungan. Jadi di sini dia sebut berhubung saja. Jadi berhubung itu mewakili dua yang kita bincangkan secara ilmiah. Mewakili hubungan dan mewakili perhubungan. Ya. Hubungan, nah itu rohaniah. Perhubungan itu jasmaniah. Nah itu kita semua paham ya, dasar pengajian kita. Okey. Belajar sudah, cari belajar itu kan. Hubungan apa, perhubungan apa kan. Siapa yang belum belajar? Azrin belajar lagi Azrin. Apa itu hubungan, apa itu perhubungan, belajar lagi. Ingat belajar kan? Bagus. Belajar jadi ingatlah, tahulah, boleh cakap tu senang. Okey, katanya supaya berhubung. Musannif menggunakan satu tagline saja, berhubung. Hakikatnya bila sebut berhubung, di sana ada dua perkara. Satu namanya hubungan, satu namanya perhubungan. Hubungan membabitkan rohaniah kita, ya kan? Sedangkan perhubungan membabitkan jasmaniah kita. Ya, hubungan ialah berkaitan dengan ikatan perasaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan apa-apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ikatan hati kita, ikatan perasaan kita. Sedangkan perhubungan adalah merupakan ikatan tingkah laku kita, ya, ikatan tingkah laku kita ataupun jasmaniah kita dengan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti sembahyang, puasa dan sebagainya. Jadi Walid harap itu kita belajar dalam dasar ya, dalam dasar teksnya nama Asasul Usul, nama Fathur Rahman, nama pencerahan apapun ya. Walid harap itu menjadi satu hal yang diingat. Ya, jangan kita tidak ingat karena kita mau berkembang jauh. Kita mau berkembang jauh lagi. Mudah-mudahan nanti jadi alim semuanya, jadi alimah semuanya. Jadi syaratnya kena ingatlah. Benda-benda perkara-perkara yang menjadi asas penting itu perlu diingat. Okey. Jadi bila kita sebut supaya berhubung engkau dengan khawas aulia Allah, ya. Dengan khawas aulia Allah. Apa itu? Yakni wali-wali Allah yang khusus, iaitu wali-wali besar katanya. Jadi wali tidak mengikut dhabit. Yang mendhabit ini orang lain ya, yang mendhabit ini orang lain. Tapi apa yang pernah Walid dengar daripada syarah para guru kami, maksudnya supaya kita berhubung dengan khawas aulia Allah. Maksud berhubung dengan khawas aulia Allah itu artinya kita berada di ataupun diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, berada di posisi-posisi yang dilalui oleh para aulia Allah Subhanahu wa taala. Itu maknanya. Kan? Supaya berhubung engkau dengan khawas. Khawas itu artinya kekhususan, pengkhususan. Artinya apa? Artinya tariq, artinya jalan. Ya. Dan tidak salah kalau kita sebutkan itu adalah berkaitan dengan kerohanian. Ya, jalan kerohanian para aulia Allah SWT.
Aulia artinya orang yang sempurna hubungan dengan Allah, betul? Nah, kita jangan lari maknanya. Ya, aulia artinya orang yang sempurna hubungan dengan Allah. Jadi orang yang sempurna hubungan dengan Allah, mereka melalui jalan-jalan yang menyampaikan kepada kesempurnaan. Ya, jalan itu disebut tariq. Artinya apa? Artinya mereka melalui tarik yang menyampaikan mereka sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila disebut oleh musannif supaya berhubung dengan maksud supaya kita nantinya berada dengan betul, dengan benar di atas jalan khusus yang dilalui oleh para aulia Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah maksudnya. Kan? Sebab dia ada jalan khusus ya. Jalan khusus, jalan umum. Ya, kita jalan jugalah. Ada jalan. Ini kita ini jalan persindiran ini. Jalan khusus ini. Tahukah? Ini semuanya ada di atas tanah kita. Kalau kita mau kutip tol pun boleh. Tahukah? Tapi tidaklah kita seperti itu. Siapa mau lalu-lalulah. Dan jangan buat hal sudahlah. Kalau kita tangkap orang yang lalu sini, kita tangkap, dia curi, kita pukul, bukan salah kita. Tapi jangan kita pukul orang lah. Tahukah? Biarlah orang melalui jalan kita, bukan salah pun. Nah, begitu. Okey? Jadi ini jalan khas. Dia ada jalan am. Jalan yang umum. Betul? Nah, siapa-siapa pun boleh lalu di situ. Tidak perlu minta kebenaran dan sebagainya. Ini mana boleh orang lalu tanpa minta kebenaran? Itu hari ada orang bawa lori besar mau lalu. Mana boleh? Kalau kita bagi, hancurlah tanah kita. Kan? Kalau mau lalu juga, bukalah pagar-pagar itu. Siapa mau kasih buka? Dan tuan orang itu pun tidak mau buka pagar. Macam itulah. Ya. Okey, jadi berkaitan dengan kiasan yang disebutkan tadi, jalan khusus, jalan am. Sesungguhnya kita orang yang mempunyai cita-cita untuk sempurna hubungan dengan Allah. Betul? Nah, Walid dari dulu kala lagi. Ya, ketika memahami ilmu, nah Walid pun punya cita-cita untuk sempurna hubungan dengan Allah. Ya, bercita-cita. Nah, sampai sekarang pun berdiri di atas cita-cita itu Walid berusaha untuk sampai untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, harapan Walid sebelum matilah. Tapi kalau tidak sampai, moga-moga usaha Walid itu diterimalah. Begitu saja, ya kan? Tapi tetap juga matlamat ataupun tujuan kita adalah untuk sempurna hubungan dengan Allah. Ini kita catatkan sebagai perjalanan yang kita perlu lalui. Betul kan? Ada 4. Ada 4 ya. Ingat jawapan ya? Apa 4 tu? Pertama, kena melalui proses ilmu. Kedua, sedar diri. Ketiga, Allah menerima diri kita. Sedar diri itu menjadi kunci kepada yang ketiga. Allah menerima diri kita. Terus, yang keempatnya sempurna hubungan dengan Allah. Nah, itu adalah poin dalam perjalanan kita. Tahukah? Itu adalah poin dalam perjalanan. Macam kita mau pergi ke Kuala Lumpur. Poinnya pertama sekali di mana? Kedua di mana? Ketiga di mana? Dan keempat sampai Kuala Lumpur misalnya. Jadi kita perlu ada poin-poin yang membolehkan kita untuk melihat dan menilai kita berada di mana. Jangan sampai satu-satu perjalanan kita pun tidak tahu kita berada di mana. Lina dia cakap mau balik ke Sabah. Kau ada di mana Lina sekarang? Aku pun tidak tahu di mana. Macam gua saja ini. Nah, biarlah kau matilah dalam gua itu. Kami balik dululah Sabah. Begitulah. Sampai kau berada di mana pun kau tidak tahu. Macam mana? Faham kah? Nah, sama saja. Konsep itu sama saja. Perjalanan kerohanian pun sama saja. Kita perlu tahu kita berada di mana. Apa yang memberitahu kita? Ilmu. Ilmu nantinya akan memberitahu kita siapa, berada di mana, bagaimana kita perlu bergerak. Ya. Semuanya ilmu nanti akan memberitahu kita. Begitu. Okey. Jadi supaya hubungan dan perhubungan kita itu berkembang, ya, sampai-sampai kita berada di posisi jalan aulia Allah Subhanahu wa taala. Jalan orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini berarti tidaklah tinggal perasaan saja. Tahukah?
Kan? Kadang-kadang kita pun tinggal perasaan je, perasaan. Bulan depan kita jadi wali sudah. Tasbih pun di tangan saja. Sekali tasbih itu pusing macam pusing laju saja. Bawa ridak di tengkuk, di leher kita, perasaan wali. Kadang-kadang itu keadaan-keadaan. Zikir-zikir perasaan wali. Ini adalah keadaan-keadaan yang tidak wajar. Ya. Jadi secara ilmunya, apabila kita sedar diri kita bahwa kita binasa dan kita berhubung dengan wujud hakiki adalah Allah SWT, dalam sedar diri itu, nantinya dengan limpah rahmat Allah, Allah akan membawa kita berada di jalan para awliya-Nya, jalan orang-orang yang sempurna hubungan dengannya. Itu maksud musannif. Faham tak? Bertitik tolak dengan sedar diri. Itulah yang kita selalu sebut. Sedar diri itu kunci kepada Allah menerima diri kita. Ketika Allah menerima diri kita, diangkatnya kita berada di jalan yang betul. Nah itu kita pun doa juga dalam solat, ya. Dalam Fatihah kita baca, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus, wahai Allah. Tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus. Nah ini berarti Allah Subhanahu wa taala dengan limpah rahmatnya akan membawa hamba-hambanya yang terpilih itu tadi ke jalan yang betul. Nah begitulah. Faham ya? Faham Aina? Faham enggak? Jangan pam ya, faham. Faham tak apa? Jangan pam. Pam. Faham? Pam boleh. Tak betul. Okey. Dan katanya ini istilah kiasan ya, istilah majaz. Istilah ini jangan dipakai di awam. Nanti orang awam pening dia. Dan mabuk engkau katanya. Ini main-main mabuk-mabuk pula. Ini apa? Jadi perkataan mabuk itu adalah gambaran kepada asyik. Jadi mabuk kita tukarlah kepada perkataan asyik. Nanti kita tidak faham, kita bawa. Kami mengaji kitab. Ini Jala'ul Qulub bi Zikrillah. Ini boleh mabuk katanya. Masalah besar kita. Jadi tukar. Perkataan mabuk itu ditukar kepada asyik. Asyik engkau dengan minum arak katanya. Allah lagi dahsyat pula arak pula. Ya kan? Arak pun kiasan juga ya pada menggambarkan istilah mabuk tadi. Jadi kalau kita tidak pakai perkataan mabuk, kita pakai perkataan asyik. Jadi asyik engkau dengan minum wahdatullah. Arak itu kita buang. Ya kan? Arak itu adalah kiasan kepada apa yang kita minum. Kalau arak sampai mabuk. Ya kan? Jadi kita tidak guna istilah mabuk. Kita guna istilah asyik saja. Asyik engkau dengan minum. Minum itu adalah majaz kepada amal. Ya. Minum itu adalah majaz, adalah kiasan kepada amalan. Jadi apa saja yang kita amalkan, minum ay amalan. Ya, yang terhimpun di dalamnya mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi apa amalan mengesahkan Allah? Solat mengesahkan Allah. Ya kan? Zakat, haji, apa yang wajib, apa yang sunat, apa yang ditegah, apa yang disuruh. Nah itu semuanya sabit dalam mengesahkan Allah SWT. Nah itu tuntutan sama ada dari sudut akidah maupun dari sudut ibadah dan adab. Tuntutan kita adalah mengesahkan Allah SWT. Betul? Istilahnya dipanggil tauhid. Mentauhidkan Allah SWT. Betul ya? Nah, itu kita dasarnya ada. Satu disebut tauhid. Tauhid ini ada beberapa sebutan. Ada tauhid, ada yang berkaitan dengan ilmu. Dia panggil ilmu tauhid. Ada berkaitan dengan seruan para nabi rasul. Nah, jadi yang kita maksudkan ini tauhid yang seruan para nabi rasul. Kemudian disebut apa tadi? Mentauhid. Mentauhid. Bertauhid. Dan sebagainya. Nah semua itu merunjukkan kata kerja, amalan-amalan kita yang sabit daripadanya bertauhid kepada Allah SWT. Ya kan? Jadi perkataan bertauhid itu pada dasarnya disebut mengesahkan Allah.
Nah, adapun mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala itu apa? Nah, kita pun susah faham. Kita balik kepada perkataan tauhid. Tauhid itu apa? Tauhid itu kesatuan, betul? Ya kan? Tauhid itu kesatuan daripada tiga perkara. Nah, itulah yang kita sebutkan, uh, kita andaikan seperti ini. Nah, ini bertauhid. Inilah tauhid. Jadi kita menyatukan dalam diri kita andaikan ini diri kita. Jadi kita menyatukan uh, Allah, agama, diri. Nah, ini satu sisi. Kemudian kita kembang lagi. Kita menyatukan apa? Akidah, ibadah, adab. Kita kembang lagi. Kita menyatukan apa? Iman, Islam, ihsan. Nah, inilah tauhid. Ya. Jadi jangan kita satukan ini dalam diri kita. Ini gambaran diri kita. Rohaniah dan jasmaniah. Kita satukan. Kita himpun di dalam diri kita. Bukan kita beza-bezakan iman, Islam, ihsan. Kita asing-asingkan begini. Nah, ini tidak tauhid maknanya. Ada orang yang dia mengaku beriman, tapi dia tidak mengikuti Islam dengan benar. Nah, artinya dia tidak menyatukan. Ada orang yang mengaku dia Islam, tapi dia tidak mengikuti prinsip iman yang benar, ataupun prinsip adab yang benar, prinsip ihsan yang benar. Nah, ini artinya tidak bertauhid. Adapun yang bertauhid itu dia menyatukan semua iman, Islam, ihsan, prinsip-prinsipnya disatukan di dalam dirinya. Ya kan? Dilaksanakan secara apa dia panggil? Secara kesatuan. Begitu. Ya. Sebagai contoh, solat benar jika akidah kita benar. Jika akidah kita tidak benar, maka solat kita benar. Solat kita tidak benar, sekalipun rukunnya benar. Betul? Nah, ini berarti dalam solat itu ada akidah, ada ibadah, ada adabnya. Nah, itulah yang Walid ajarkan. Tidak pernah terpisah. Ya, tidak pernah terpisah di dalam ajaran tauhid itu akidah, ibadah, dan adab. Tidak pernah terpisah di dalam ajaran tauhid kita, ya, akidah, ibadah, dan adab. Sentiasa ada kesatuan. Fahamkah? Begitu. Tak tulah bedah faham tak boleh duk cakap. Tak faham tanya bedah lah. Tanya. Walid selalu cakap itu sebenarnya itu berkaitan dengan akidah. Nanti belajar di dalam akidah semester 2. Ya. Semester 2 nanti, semester 1 tak belajar lagi. Semester 2 nanti baru belajar. Boleh tumpang grup-grup semester 2 ni. Jadi kita akan ada penekanan terhadap akidah khusus, disiplin akidah, disiplin ibadah, disiplin adab khusus. Kita akan ada penekanan, ada pelajarannya. Nanti Bedah faham, Liza faham, semua akan faham insya-Allah dengan izin Allah SWT. Minta pertolongan Allah, ilmu milik Allah bukan milik Walid. Walid pun mana tahu kalau Allah SWT tidak bagi tahu. Jadi minta pertolongan Allah, minta Allah SWT bagi kita ilmu. Baca doa. Mau baca doa apa Walid? Baca doa macam kita baca lah. Ya Allah, limpahkanlah kepada aku ilmu pengetahuan. Supaya aku dapat mendirikan agamamu dengan benar. Cukuplah. Kan? Kau mau baca yang Arab sampai kau tidak tahu apa kau baca, buat apa? Okey. Jadi patah balik. Apa kita sebut tadi? Dan katanya, dan asyik engkau. Asyik tahu ya, asyik. Asyik tahu? Katanya siapa ni? Farah Diba. Asyik tahu lah apa dia Farah Diba? Apa dia? Apa dia? Kita lagi, sebut lagi. Asyik tu apa dia? Suara tak dengar apa dah. Macam mana kadang-kadang dengar kuat, hari ni tak kuat lah. Tak tahu. Okey, kita kira Farah tak tahu lagi lah. Kita beritahu dulu lah. Asyik apa Syaril?
Syok. Syok pun boleh pakai juga. Asyik ialah syok. Tapi asyik ini lebih kepada maknanya tenggelam di dalam keseronokan. Betul kan? Mungkin kita nanti keliru ya, tapi ini pencerahan kepada istilah. Pencerahan kepada istilah. Tenggelam, ada yang menggunakan istilah karam, ada yang menggunakan istilah hanyut. Macam lah. Tapi ini pencerahan ya, pencerahan, bukan faktanya. Kita try. Tenggelam dalam keseronokan. Keseronokan. Itu asyik. Macam orang bercinta. Orang bercinta, dia ada asyik tahu kan? Kalau boleh sembang dengan orang yang dia cinta itu, ada saja yang cakapnya. Sampai-sampai 4 jam bateri telefon itu mau terbakar telinga sudah, tahu tak? Bateri telefon mau terbakar telinga sudah. Tank habis, cucuk lagi, sembang lagi, nyanyi. Sedar-sedar subuh. Berapa jam sembang. Itulah asyik. Kan? Seronok, dia tenggelam di dalam keseronokan itu. Syok dia sembang dengan aweknya, dengan apanya, itu kan. Itulah asyik. Pencerahan saja. Karena kita tidak ada fakta yang tetap ya untuk itu. Tuan Sapuan? Sapuan sembang telefon ngongi. Kredit pun RM10 ya. Ada RM10 nanti pun ngongi. Prak, habis kredit. Kan? Dia adjust pinjam Azrin. Tu tepat dah. Asyik. Dia tak sedar duit dia habis, top up-nya habis. Sampai-sampai kepada asyik itu, sampai-sampai kepada peringkat. Dia tak kisah habis beratus ke, beribu ke, berjuta ke, apa dia tidak kisah. Itu keasyikan dia sampai begitu. Nah kerana itu Musannif menggunakan istilah mabuk. Kerana orang yang mabuk itu sampai-sampai akal warasnya hilang. Nah orang yang asyik pun boleh menyebabkan akal warasnya hilang. Sebab itu orang bercinta, jamban itu busuk dia cakap wangi. Kerana akal warasnya hilang. Faham tak? Nah, dia sudah masuk di dalam fasa begitu asyik dengan cintanya sampai bukan jamban saja, kentut yang busuk itu pun dia bilang wangi. Kau tahu kah? Faham? Boleh faham tak? Cuba tanggap maklumat itu dulu. Kita cakap kentut busuk lah. Nanti kita sangkut dengan jatuh cinta. Nah, kau akan dapati kentut itu wangi. Masa itulah, masa bercinta itulah. Kalau tidak percaya, pergi tanya mamamu. Hei, kamu orang perempuan, pergi tanya mama. Masa bercinta, walik kentut dia cakap wangi. Tengok dia. Sekarang kentut dia cakap busuk sudah. Nah sekarang lah, selepas melalui fasa-fasa bercinta, menikah, begini selesai. Ada anak seorang, 2 orang, 3 orang. Anak pula besar-besar sudah. Seorang-seorang besar-besar bertabak, seorang-seorang. Nah, jadi mungkinlah rasa cinta itu sudah hilang. Nah, bila hilang rasa cinta itu, asyik itu hilang, faham tak? Asyik itu hilang, maka timbullah kentut yang kau bilang wangi 10 tahun lalu, 20 tahun lalu, sudah terlalu busuk bagimu. Betul? Nah, kalau kau tidak percaya, nanti kau menikah, kau tahu. Nah, sekarang kalau mau kentut pun, lari jauh saja. Tidak berani sudah, kena marah. Tahu tak? Dulu kalau cakap, abang mau kentut. Cepat. Nanti busuk, wangi. Nah, dulu. Betul tak, Ina? Jadi itu tentang apa? Itu tentang asyik. Ya kan? Hilang akal waras. Menyebabkan akal itu macam tidak waras saja. Tidak waras lah.
Cakap telefon saja habis sampai kredit sampai berpuluh-puluh, beratus, beribu pun ada. Waras apa? Betul kan? Itu yang terjadi, okey? Nah, itu maksud asyik tadi. Walid cuba menjelaskan istilah ini supaya kita tidak keliru ya. Okey, jadi patah balik kita kepada ayat dan asyik engkau. Nah, maksudnya bila kita berada di atas jalan yang betul, kuncinya adalah sedar diri. Apabila sedar diri berlaku, kita memfanakan diri kita dan mewujudkan hakiki bagi Allah Subhanahu wa taala. Okey? Nanti dengan limpah rahmat Allah, Allah mengangkat kita di atas jalan para aulia-Nya yang telah sempurna hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita berada di atas jalan aulia-Nya, jalan orang-orang yang telah sempurna hubungan dengan Allah, maka ini yang akan terjadi. Ya, seperti mana terjadi pada para aulia Allah Subhanahu wa taala, iaitu asyik engkau dengan tadi disebut apa dia? Minuman ya. Asyik engkau dengan minuman. Kita tukar minuman itu kepada amalan. Minuman ay amalan wahdatullah. Amalan wahdatullah ay amalan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Mana pada belum? Amalan-amalan yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan asyik. Kita akan asyik dengan akidahnya, kita akan asyik dengan ibadahnya, kita akan asyik dengan adabnya. Yang semuanya menjurus kepada mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Wahdatullah itu ya, wahdatullah itu makna amnya adalah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Wahdah artinya satu. Kan? Jadi mentauhidlah, kita sebut tauhidlah. Mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Boleh saja wahdatullah artinya mengesahkan Allah, menunggalkan Allah dan sebagainya dalam pegangan kita ataupun dalam perasaan kita. Tapi lebih tepat kita sebut mentauhidkan Allah, mentauhidkan, bertauhidkan Allah SWT. Lebih tepat kita sebut itu. Ya, karena perkataan tauhid itu adalah perkataan yang lazim. Jadi kita tidak akan keliru dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekarang kita tidak mentauhidkan Allah kah? Nah, kita saja yang tahu, masing-masing tahulah itu. Kan? Tapi sampaikah kita sudah kepada asyiknya itu? Ya. Apakah asyik ini tidak ada dalil? Allah menyebut dalam Al-Quran, dimaknakan dengan asyik ya, ala tatma'innal qulub illa bizikrillah. Tatma'innal qulub. Walaupun perkataan tatma'innal qulub itu artinya ketenangan hati, tapi ketenangan itu ada tahap-tahapnya. Itu dibincangkan oleh para ulama. Ada tahap begini, ada tahap begini, ada tahap begini, dan tahap yang terbaik adalah asyik itu tadi. Ya. Nah, jadi, sudahkah kita berada di tahap asyik itu? Seronok dengan menyebut nama Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sama ada secara perhubungan dengan jasmaniah kita maupun secara hubungan dengan rohaniah kita, dengan hati kita. Kita merasakan keasyikan. Ya. Keasyikan menyebut nama Allah SWT itu ada tak? Ada sudah? Kau dapat sudah rantau? Kau tipulah, kau tengok kau macam wali-wali. Mana kau merendah diri sangat rantau? Allah ya Allah. Kita muhasabahlah. Baik, sekarang kita sebut Walid tidak, Walid melihat kepada diri Walid saja. Orang lain Walid pun tidak tahu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Belum merasa syuk apapun, paksa diri saja. Kan? Paksa diri saja, subhanallah. Perut jatuh. Tasbih ke mana? Semua ke mana? Sedar-sedar nanti, jam berapa sudah? Jadi kalau begitu mana ada asyiknya? Faham kan? Orang yang asyik macam sembang telefon tadi. Hanya boleh cakap sembang telefon dengan awek tadi. 4 jam, 5 jam sembang itu masih tidak puas dia. Padahal sembang tentang makan, sembang tentang baju. You pakai baju apa? Pakai baju merah. Dalam you pakai baju apa? Nah, ini budak-budak jantan sekarang tanya luar, tanya dalam. Tahukah budak jantan sekarang macam itu? Jangan dilayan, itu sebabnya.
I pakai dalam keleping bawah. Tadi tanya dalam kala apa, sekarang tanya bawah kala apa. Ini jahat tau kah? Jangan ada anak jantan Walid yang macam itu. Faham Syarif? Nanti yang perempuan pun tanya pula, you pakai apa? I pakai seluar pendek saja. Boxer kah? Boxer kah? Ya boxer. Ui, mesti seksi kan? Pula. Begitu asyik sembangnya kan. Nak tengok ke? Nak tengok, saya siap ambil gambar. Selfie. Tunjuk boxer. Ajar betul. Kan? Jangan ada ya. Ini semua kerja-kerja khurafat tahu. Jadi kalau begitu, berarti kita tidak asyik pun dengan Allah, kita asyik dengan dunia, betul kan? Dengan dunia saja kita asyik. Mana kita berbohong-bohong dengan Allah SWT. Teks mana kita belajar kemarin? Kemarin dulu kan? Kita bercakap tentang berbohong dengan Allah. Bukan betul. Ya? Kita bukan betul dengan Allah SWT. Kita bohong, kita acah-acah. Allah, Masya Allah, tabarakallah. Jadi, artinya apa? Artinya kita perlu berusaha sehingga kita berusaha itu satu hal. Allah mengangkat kita itu satu hal. Ya. Kita berada di jalan yang pernah yang dilalui oleh para awliya Allah SWT dan menyampaikan kita kepada asyik ini. Ya kan? Menyampaikan kita kepada asyik dengan minum air amalan wahdatullah. Asyik dengan amalan-amalan yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Jadi kalau kita bercakap tentang asyik saja, Walid 56 tahun sudah tidak ada asyik apa. Tidak ada asyik. Bukti asyik itu kita sangat seronok. Nah kalau zikir pun sangat seronok dengan zikir itu. Kalau solat berarti sangat seronok dengan solat itu. Nah, mana ada seronok dengan solat? Kan? Tak, Walid belum sampai. Walid pun tidak tahu mau cerita macam mana seronok dengan solat. Tidak tahu cerita. Tapi baginda Nabi SAW dalam riwayat bahawa beliau mencintai solat. Sampai-sampai dikatakan bahawa solat itu penyejuk mata hatiku, kata Nabi SAW. Nah itu gambaran Nabi sangat menyintai solat. Kan? Solat itu penyejuk mata hati. Sampai-sampai digambarkan bahawa mereka menunggu solat, bukan solat menunggu mereka. Nah itu orang-orang yang mencintai solat. Nah kita solat yang tunggu kita. Kita mana ada tunggu solat. Kan? Itu bezanya. Kenapa? Karena mereka asyik. Nah itulah bentuk-bentuk keasyikan. Nah begitulah dikiaskan kepada hal-hal yang lain. Yang sabitannya adalah bertauhid kepada Allah SWT. Nah, itu saja. Bau apa? Ada bau macam belerang terbakar. Asid. Hilang pun. Bahaya. Okey. Nah, ada pertanyaan ke di situ? Ada yang tidak paham kah? Ini yang menyertai kajian kitab ini tidak paham ke di situ? Kau boleh paham ke rentau? Okey, kau boleh paham Dina? Okey, terus. Dan katanya, dan lepaslah engkau daripada qaid zaman dan makan. Lepaslah engkau, terlepas kita. Terlepas, terbebas kita. Ya. Dan lepaslah, perkataannya sama saja. Berarti terlepas, terbebas kita. Daripada apa? Daripada apa yang mengikat kita. Yang kemarin kita bercakap, yang lazim mengikat kita itu makhluk, benda, hal dan perkara. Itu yang lazim mengikat kita. Betul? Nah, bebas kita. Mudah-mudahan dengan izin Allah. Karena asyik kita dengan Allah. Asyik dengan amalan-amalan yang mentauhid dan bertauhidkan Allah SWT. Nanti kita akan terbebas. Artinya rohaniah kita. Artinya hati kita. Artinya perasaan kita. Akan terbebas daripada qaid. Apa itu qaid? Qaid artinya ikatan. Qaid artinya tambatan. Ya, qaid artinya ikatan. Qaid artinya tambatan. Ini artinya apa? Apa yang mengikat perasaan kita selain daripada Allah.
Apa yang menambat perasaan kita selain daripada Allah, yang kita sebutkan makhluk, benda, hal dan perkara itu. Nah, itulah. Bukan senang kita mau lepas daripada ikatan makhluk, benda, hal dan perkara. Ya. Itu benda cakap nampak macam mudah, tapi kau mau melaksanakannya sangat susah. Nah, ketika makhluk, benda, hal dan perkara tidak mengikatmu, nah carilah kekayaan, bukan ada halangan. Agama tidak pernah menghalang. Tapi dengan syarat jangan makhluk, benda, hal dan perkara itu mengikat, menambat hatimu, menambat perasaanmu. Ketika hatimu diikat, ditambat oleh makhluk, benda, hal dan perkara, kau cari dia banyak, lagi kau bakhil, lagi kau kedekut, lagi kau berkira-kira, lagi kau akan merasakan apa yang ada padamu itu adalah segala-galanya. Kita akan rasa begitu. Jadi ini kalau kita lihat daripada segi sejarah, para sahabat Nabi, ya mereka pun kaya-kaya. Mereka pun hebat-hebat dengan harta. Tapi langsung tidak terkesan kepada hati mereka. Langsung tidak terkesan kepada perasaan mereka. Langsung tidak terkesan kepada rohaniah mereka, harta-harta itu. Nah, itulah maksudnya. Dan lepaslah, bebaslah daripada pengaruh, ikatan, tambatan. Ya, ikatan tambatan pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara. Itu maksudnya. Jadi di sini dia tidak sebut begitu. Di sini sebut apa? Dan lepaslah, bebaslah engkau daripada qaid katanya. Qaid artinya ikatan lah. Boleh sebut sudah tadi ikatan tambatan. Kemudian di sini disebut batasan. Batasan pun boleh pakai sajalah, limitasi kan. Itu. Zaman dan makan. Zaman artinya masa. Ya. Zaman artinya masa. Makan artinya tempat. Bukan makan nasi. Nanti apa pula tiba-tiba datang istilah makan di sini? Makan nasi kah? Bukan. Makanun artinya tempat. Zamanun artinya masa. Jadi maksudnya apa? Maksudnya bebas kita daripada terikat dengan masa dan tempat. Apa maksudnya? Apa maksud musannif terbebas daripada terikat dengan masa dan tempat ini? Jadi maksud musannif secara mudah adalah kita pun langsung tidak langsung memang terikat dengan masa dan tempat. Langsung tidak langsung betul. Apalagi Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan masa. Kemarin dulu kita berbincang tentang apa makna masa, ya, supaya kita menghargainya, supaya kita melihat bahawa masa itu adalah sesuatu yang besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mengatasi harta kita, mengatasi duit wang ringgit kita, mengatasi anak isteri kita, mengatasi apapun yang ada di dalam dunia ini. Ya, nanti kamu orang jadi isteri pun macam itu juga. Ya kan? Masa yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu sesuatu yang sangat besar, mengatasi suamimu, mengatasi anakmu, mengatasi harta bendamu, mengatasi pangkat darjatmu. Nah, begitu. Tahukah? Nah, kerana itu kita berbincang. Kita bincang lagi. Betulkah yang namanya masa itu besarnya mengatasi segala yang lain? Nah, kita tengok lagi. Ini kita kaitkan ilmu, ya. Al-ilmu muqayyadun, kata para ulama. Ilmu itu ada kaitan antara satu sama lain. Nah, kalau kita sebut masa itu sangat berharga, sampai-sampai Allah bersumpah dengan masa. Nah, kita mau lihat harga masa di mana? Nah, sebab itu kita lalai saja. Tahu kita lalai itu rugi, tapi kita lalai saja. Setiap hari kita lalai. Kalau Walid 56 tahun sudah lalai. Tahun depan 54, lalai lagi. 53 lagi, lalai lagi. 50, Walid patah balik jadi muda. Luar tabi'i, tahu kan? Luar tabi'i. Okey. Jadi, kalau kita sebut masa, macam-macam lah istilah yang datang. Masa itu emas lah, masa itu berlian lah, masa itu permata. Tapi tetap saja kita tidak menghargainya, betul? Kita biarkan berlalu kosong, lara, sia-sia. Dan sesungguhnya memang kita berada di keadaan itu, kan? Tapi kalau masa itu kita sabitkan dengan
nyawa. Ini kita ulang balik ya. Nah, berharga atau tidak nyawa? Satu. Nah, nyawa pun kita biasa saja ni. Nanti biasa saja mungkin. Nah, kita sabitkan dengan nyawa itu adalah nafas. Ini rentetan kepada makna masa. Berharga atau tidak nafasmu? Bangun-bangun pagi boleh bernafas elok. Balik semalam jam 3 pagi kah, 3:30 pagi kah. Sesak nafas saja. Kenapa ini? Mau mati kah? Kali mengiring sana, mengiring sini. Ketika elok balik baru okey. Ini sesak nafas ya. Nah, sesak nafas saja pun kita kelang kabut sudah. Apalagi kalau mati. Ya. Bukan mati. Apalagi kalau nafas kita dihentikan gitu kan. Nah, jawapannya matilah. Faham kan? Nah, ikan pun kita letak di atas, kejap mati. Jadi tidak berhargakah nafasmu? Nah, akhir kita 4 saja. Ada yang menyebut 5, ada yang menyebut 6 ya. Kita 4 saja memadai. Akhir sekali nafas itu adalah hidupmu. Jadi tidak berharga lagi kah hidup? Kalau kau melihat hidup itu berharga, berarti kau perlu melihat nafas itu berharga. Kalau kau melihat nafas itu berharga, berarti kau perlu melihat nyawa itu berharga. Kalau kau melihat nyawa itu berharga, berarti kau perlu melihat masa itu berharga. Nah, itu kaedahnya, itu metodnya. Ya. Selama mana kau tidak melihat hidup itu berharga, kau tidak akan melihat harga nafasmu. Dan kau tidak akan melihat harga nyawamu. Dan kau tidak akan melihat harga masamu. Dan akhirnya jadi sia-sia semua. Ya, boleh faham kan? Jadi kita balik kepada masa, disebut zaman. Itulah musannif menyebut qaid zaman. Qaid, boleh gunakan istilah qaid itu adalah ikatan tambatan kita dengan masa. Nah, perhatikan betapa kita begitu terikat, begitu tertambat, begitu tergantung dengan masa. Berarti dia lebih besar daripada segala-galanya, tahukah? Ketika kau sesak nafas saja, harta kau berjuta pun tidak berfaedah apapun. Anakmu yang ramai-ramai nanti yang itu, ini doktor lah, itulah, ini pun tidak memberi faedah apapun. Begitulah. Faham kan? Okey. Kemudian katanya dan makan itu tempat. Ya, kerana masa itu akan dinisbahkan juga dengan tempat. Ya, dalam konteks kesedaran kita cuma ada 2 tempat saja. Sekarang kita berada di satu tempat dan kita akan berada di satu tempat lagi. Itu dalam konteks kita belajar inilah khususnya. Ataupun paling tidak para ulama mengatakan ada 4 tempat. Ya. Nah, kita pakai yang 4 itu. Kita tulis saja. Kita ditakdirkan oleh Allah. Tadi masa ya, tadi boleh cakap tentang zaman ya. Istilahnya zaman. Nah, sekarang istilahnya makan. Jadi makan itu ada 4. Nombor 1 rahim. Nombor 2 rahim ini kalau diambil setakat kehidupan ini ya. Ada juga yang mengambil roh. Baru lagi awal. Kan? Di alam roh, nah itu lagi awal. Kita ambil rahim. Masa kedua adalah hidup dunia dipanggil. Ya. Masa ketiga dipanggil barzakh. Dan masa keempat adalah akhirat. Ini kita sebut 4 masa. Inilah masa-masa yang kita lalui dan masa itu terkait dengan tempat. Faham kan? Nah, ini tempatnya. Disebut alam rahim. Nah, itu gambaran untuk menunjukkan tempat langsung ya. Alam rahim itu tempat. Ketika di alam ruh, nah dia tidak bertempat. Ya, tidak boleh diandaikan tempatnya dan sebagainya. Tapi ketika dia berada di alam rahim, nah ketika itu dia ditempatkan pada satu jisim. Kan mula-mula umur 4 bulan. Macam ulat saja, tahu kan? Macam ulat. Samalah, kau pun macam ulat saja. Balik pun macam ulat saja. Kita semua macam ulat saja. Beda. Kita ingat mari-mari guni ke beda?
Paulat ya kita. Eh. Ha. Itu dipanggil alam rahim. Tempat pertama, kita andaikan sebagai tempat pertama, walaupun ada ulama menulisnya, tempat pertama adalah alam ruh, ya. Tapi boleh terikat dengan istilah tempat. Inilah tempat pertama kita. Ada yang dipanjangkan oleh Allah umurnya sampai begini-begini. Ada yang diberhentikan, dimatikan oleh Allah SWT dan sebagainya. Macam-macam lah. Itu Al-Quran menuturkan. Itu alam. Tempat. Ya, kita bercakap tentang tempat. Makan ya, disebut apa? Makan. Istilahnya makanun ya, tempat. Tadi masa, ini zamanun, ini makanun. Jadi kalau terikat dengan masa, ya terikat. Semua ini terikat. Semua ini terikat. Jadi di alam rahim itu ada yang terus sihat, terus masanya diizinkan oleh Allah, tempat pun diizinkan oleh Allah SWT. Kan? Begitu. Ya, terus sampai hidup. Kemudian tempat kedua adalah hidup dunia ini. Nah, hidup macam kita hidup sekarang ini tempat kedua. Hidup mungkin agak panjang, kita katakan hidup di dunia ini agak panjang. Ada orang yang sampai 50, 60, 70, 80, 100. Tertakluk kepada keadaan, ya kan? Ada orang yang hidup sampai 100 pun ada kan sekarang. Sudah ada. Tun Mahathir itu dia ada 100 sudah kan? 100 dah kan dia? Tahun depan 100. Tahun depan 100 dia. 2025 100. Berarti Allah mengizinkan umur panjang, ya kan? Itu tempat hidup. Tempat lah. Okey. Yang ketiganya barzakh. Yang ketiga. Nah, itu pun satu kehidupan juga. Yang kita tengok pada mata kasar kita, ya memang mati, selesai, habis. Tapi pada hakikatnya dia hidup. Di satu alam yang lain. Nah, ini sangat-sangat menggerunkan semua ini. Okay? Dan keempatnya adalah hidup akhirat. Tempatnya, tempat akhirat, ya, bertempat di akhirat. Nah, ini yang menyebutnya sebagai dengan 4. Ada juga yang membincangkan, mereka menyebut 2 saja. Dunia dan akhirat. Nah, ini yang paling lazim disebutkan. Hidup di dunia, hidup di akhirat. Sebagai tempat. Nah, jadi terserah kita. Kita mau menghargai masa dan menghargai tempat yang diizinkan oleh Allah kepadamu. Faham kan? Nah, sejauh mana kita mau menghargai masa, ini masa yang disebut zaman, dan ini tempat yang disebut makan. Sejauh mana kita mau menghargai masa yang diizinkan oleh Allah kepada kita, dan sejauh mana kita mau tempat yang diizinkan oleh Allah SWT kepada kita. Itu terserah kita. Faham tak? Nah, kitalah yang akan nanti menghargainya, atau bagaimana dan bagaimana. Allah, Masya Allah, Tabarakallah, Tabarakarrahman. Ya. Jadi, isunya sekarang, kalau kita berjaya mengikuti perjalanan para awliya Allah, dengan limpah rahmat Allah, nanti kita akan sampai kepada asyik dengan amalan-amalan yang bertauhidkan atau mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Itu istilahnya. Dan nanti terlepaslah kita daripada ikatan-ikatan yang melalaikan kita, kan? Melalaikan kita daripada asyik kepada Allah, sebaliknya kita asyik kepada makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, begitu. Okey, kemudian katanya, selesai ya zaman dengan makan itu selesai ya. Jadi masa itu kita tengok kita asyik ataupun tidak asyik dengan masa yang diberikan oleh Allah SWT untuk berhubungan dengan Allah. Kemudian tempat, kita asyik atau tidak asyik dengan tempat yang diberikan oleh Allah SWT untuk berhubungan, berikan Allah kepada kita untuk berhubungan dengannya. Nah, kalau perhatikan, masa pun kita tidak hargai, tempat pun kita tidak hargai. Nah, ini berarti di mana keasyikan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu tanya kita masing-masing lah. Kita asyik tengok telefon lagi sekali lagi, tahukah? Dapat telefon saja macam-macam kita tengok. Orang jual ubat kita tengok.
Dalam telefon sekarang, orang perempuan pun jual ubat. Ha? Oh, PD. Oh, bapak dicari bang? Oh. Ya, dunia sekarang ini orang perempuan pun jual ubat. Dengan penuh ketidakmaluannya. Jual ubat tidak malu ya. Kalau orang lelaki jual ubat mungkinlah. Ini orang perempuan jual ubat. Cakap macam-macam lagi. Ih. Ya. Okey. Mana katanya? Dengan hairan yang makbul. Sekarang dia menggunakan istilah. Dengan hairan yang makbul pada Allah. Dengan hairan yang makbul. Makbul apa? Yang ini diterima. Okey. Dengan hairan. Disebut perkataan hairan di sini. Kenapa hairan? Ya. Daripada asyik tadi itulah. Ya. Daripada asyik tadi itu bahagian daripada makna asyik juga. Hairan. Kan? Jadi kalau kita mau tukar perkataan hairan itu dengan asyik, silakan. Hairan ay asyik yang makbul. Artinya dengan asyik yang makbul ay yang diterima pada sisi Allah SWT. Nah, ini maksudnya apa? Maksudnya ada keasyikan, ada kesibukan, ada keterlibatan yang diterima oleh Allah SWT. Dan ada keasyikan, kesibukan, keterlibatan yang tidak diterima oleh Allah SWT. Nah, itu maksudnya. Jadi kita guna 3 istilah. Langsung, tidak langsung, kita guna 3 istilah ini boleh padam. Satu, kita gunakan istilah keasyikan. Kedua, keterlibatan. Ketiga, kesibukan. Ya, cukup memadai ini. Ini ketiga-tiga perkara ini ada yang diterima dan ada yang diterima dan ada yang ditolak. Nah, boleh nampak, boleh faham kan? Jadi kita punya keasyikan, kita punya kesibukan, kita punya keterlibatan, ya, dengan masa, dengan zaman, disebut zaman di situ, dengan tempat, ya. Ada yang diterima oleh Allah SWT dan ada yang ditolak oleh Allah SWT. Jadi ini berkaitan dengan kita lah. Ya. Yang boleh bimbangkan, kita tidak diterima oleh Allah SWT. Tapi kita perasan macam kita ini sudah diterima, bagus sudah. Oleh, cantik semua. Nah, itu yang kita bimbangkan. Betul. Dan kebimbangan ini tidaklah menyalahi. Kenapa? Kerana para sahabat pun selalu bimbang saja. Yang datang bertanya, wahai Rasulullah, aku ini ada harta banyak ini dalam gudang. Jadi aku tersimpan saja. Apa mungkin Allah murka kepadaku? Para sahabat selalu saja tanya kepada Rasulullah begitu. Yang lain pula tanya, ya Allah, aku ada unta yang tersimpan di kandang sekian tempat ini, jumlahnya begini-begini, apakah aku dimurkai oleh Allah SWT? Mereka bertanya untuk memastikan supaya apa yang mereka lakukan, nah itu kita sebut ya, apa yang mereka lakukan berarti keterlibatan. Apa yang mereka sibukkan, apa yang mereka asyikkan dimakbul, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham kan? Nah, itu para sahabat. Jadi para sahabat itu adalah orang-orang yang boleh kita ikuti jalan mereka bahkan. Betul kan? Bukan boleh lagi, memang kita dituntut supaya mengikuti jalan mereka. Yang kita sebut jalan itu tadi. Mereka adalah orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita mengambil jalan mereka itu sebagai ikutan kita. Tidak salah itu kan? Nah, kalau ikutan berarti para sahabat itu adalah orang yang kesibukan mereka, keterlibatan mereka, keasyikan mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, ambil. Dan kita pun perlu menjadikan kita begitu. Jangan kita sibuk, nampak sibuk kita itu ini penuh dengan kesibukan, tetapi kesibukan kita itu tidak diterima oleh Allah, ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Nampak kita terlibat dengan macam-macam hal, itu kita terlibat, ini kita terlibat. Oh, semua kita terlibat.
takut keterlibatan kita itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, kemudian asyik kita, asyik macam-macam, asyik dengan itu, asyik dengan ini, macam-macam. Takut asyik kita itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, jadi yang kita mau apa? Yang kita mau supaya semuanya amal kita itu, baik keterlibatan, baik kesibukan, baik keasyikan, semuanya makbul pada Allah. Makbul artinya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita mau itulah. Kan? Kalau kita sibuk belajar kita itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai ibadah kita, jadi kebajikan kepada kita. Begitu, kan? Kalau sibuk bercinta pun, mudah-mudahan bercinta kita itu diterima oleh Allah SWT. Jadi ibadah, jadi kebajikan. Mungkin begitu kah? Mungkin kan? Nah, dengan syarat bercinta ikut syariat lah. Kan? Jangan bercinta ikut nafsu. Gagau sana, gagau sini, picit sana, picit sini. Itu tidak boleh lah. Selepas itu kena minta elok-elok. Jangan pujuk-pujuk bawa lari. Tak boleh, kena minta elok-elok. Ikhtilat namanya dipanggil. Dalam Al-Quran ada istilah itu. Kan? Pergi meminang elok-elok, minta elok-elok. Macam itu. Jadi ada kaedahnya. Maka kalau begitu, kalau berdiri dengan syariat Allah, begitu kita katakan, mudah-mudahan kita benar. Mudah-mudahan terlibatnya kita, sibuknya kita, asyiknya kita, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas ya? Okey. Ini langsung kita kaitkan dengan isu sedar diri itu tadi. Ya. Di mana sedar diri kita bahawa kita ini binasa, yang baqa itu Allah, ya, sesuai dengan kesempurnaannya. Jadi kita perlu menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu boleh sebut tadi. Perlu hubungan yang baik dengan Allah, perlu perhubungan yang baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan bukan hubungan yang baik dan perhubungan saja. Tapi sampai-sampai kita asyik. Kerana asyik itu adalah jalannya para awliya Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu. Ya kan? Jangan sampai kita tidak ada keasyikan. Kerana keasyikan itu dimaknakan dengan tenang, damai dan sebagainya. Jadi kita tenang betul kah bila kita solat, kita tenang kah? Ataupun kita bila dengar saja solat, Masya Allah, seronok hati kita, ada kah? Berbanding awak cakap jam 5 mau jumpa. Nanti jam 5 tunggulah di Pekan Bukit Selambau kita. Kena tarik mengigau. Jam 5 saja kita punya seronok gila-gila. Nah, pernah adakah kita seperti itu? Nah, itu ukuran-ukuran. Boleh tulis di sini tadi ya. Itu adalah ukuran-ukuran untuk menentukan keadaan kita, hal kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, nah kita habiskan. Maka bersamaan pada engkau azali dan abadi di dalam wahdatullah. Nah, kalau benar ini berlaku kepada kita, jadi bersamaan pada engkau azali dan abadi. Apa maksudnya ini? Di dalam wahdatullah, dalam bertauhid kepada Allah SWT tadi kita padam. Dalam bertauhid kepada Allah SWT, mentauhidkan Allah SWT, nanti pada kita sama saja azali dan abadi. Apa maksud sama? Apa maksud bersamaan? Ya, pada engkau azali dan abadi. Nah, maksud bersamaan itu ialah semuanya adalah milik Allah, dalam Allah, dari Allah. Ya. Jadi maksud bersamaan itu adalah daripada zat yang satu. Nah, kalau daripada zat yang satu, maka tidak ada beza, melainkan sama saja semuanya. Baik azali ataupun abadi. Ya kan? Azali itu makhluk. Abadi itu, azali itu hak yang diberikan kepada makhluk. Abadi itu hak yang diberikan kepada, hak yang pada Allah. Bukan diberikan ya. Tidak ada siapa pun memberikan kepada Allah. Allah berhak. Nah, jadi abadi itu hak Allah. Abadi dengan makna kekal. Ya. Azali dengan makna ada permulaan. Dan mungkin ada permulaan, ada kesudahan. Mungkin ada permulaan, tidak ada kesudahan. Sebagai contoh syurga. Nah, syurga itu azali. Ada permulaannya. Sebagai lambang makhluk. Dan tidak ada kesudahannya.
berarti tidak ada kebinasaan padanya. Ya kan? Begitu juga neraka. Neraka itu azali. Kenapa? Karena ada permulaannya diciptakan oleh Allah, tapi tidak ada kesudahannya. Ya, karena kekal mereka itu ditetapkan oleh Allah SWT kekal. Itu dipanggil hal-hal sebegitu dipanggil azali dan abadi. Abadi adalah hak Allah Subhanahu wa taala mutlak. Jadi kata musannif, maka bersamaan pada engkau azali dan abadi. Nah, maksud bersamaan itu ialah kedua-duanya hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Faham ya? Nah, jadi tidak ada perbezaan yang kita perlu tunduk ataupun perlu terpengaruh dengan satu daripada satunya. Betul kan? Nah, ini juga merupakan falsafah kepada tidaklah bermaksud kita apabila kita mau berhubungan dengan Allah, mau membina hubungan dengan Allah SWT, kita perlu tinggal dunia. Sama saja maksudnya. Nanti daripada maksud itu akan berkembang pemahamannya, ya. Tidak perlu kita meninggalkan perkara-perkara yang bersabit dengan tugas-tugas dunia kita hanya semata-mata untuk berhubungan dengan Allah. Tidak perlu. Ya. Kerana tugas-tugas dunia itu pun tersabit dengan Allah. Sedang berhubungan dengan Allah SWT pun tersabit dengan Allah SWT. Kau betulkan niat saja. Ya kan? Itu. Okey, kemudian katanya, maka bersamaan pada engkau azali dan abadi di dalam wahdatullah. Dalam wahdatullah sama saja perkataan tadi ya, iaitu mentauhidkan ataupun bertauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dan engkau kata, nah ketika kita merasakan persamaan itu, bersamaan tadi ya, ketika kita sampai kepada perasaan itu, sampai kepada perasaan bahawa segala-galanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sama saja kita sebut kita ini bukan ada apa pun. Kulit kita pun dipinjamkan oleh Allah. Jadi kita sebenarnya ada apa? Tidak ada apa kan? Kita sebenarnya tidak ada apa. Kulit kita pun dipinjamkan oleh Allah. Tulang belulang yang menegakkan kita itu pun dipinjamkan oleh Allah. Urat-urat yang mengalirkan darah-darah untuk berkomunikasi di dalam tubuh badan kita itu pun milik Allah. Darah kita yang mengalir itu pun milik Allah. Nah, kau ada apa? Kita ada apa? Faham tak? Yang mungkin kita nanti ada kesombongan saja. Tidak sedar diri. Nah, itu. Dan itu menyalahi Allah Subhanahu wa taala, betul. Jadi kesedaran yang jika berlaku benar seperti mana yang kita tuturkan, nanti kesedaran diri itu akan dijelmakan, akan dimanifestasikan, ya. Macam mana jelma, macam mana penjelmaan, macam mana manifestasinya. Nah itu. Dan engkau kata, katanya. Engkau kata, berarti kata itu adalah kau melafazkan, kau melontarkan daripada mulutmu, daripada suaramu. Nah, itu termasuk jasmaniah, betul? Ya, itu termasuk jasmaniah. Bukan rohaniah lagi. Terlontar daripada rohaniahmu ke jasmaniahmu. Dimanifestasikan, dijelmakan kepada jasmaniahmu. Apa yang terjelma itu? Engkau kata. Musannif menggunakan istilah engkau kata. Mungkin kita akan meluahkan. Mungkin saja kita tidak meluahkan, tetapi mempengaruhi tingkah laku kita. Nah, itu. Ialah asing ya. Ia dan lah itu asing, bukan satu. Ialah. Kalau tidak asing, kalau satu ialah, nah itu kata sendi. Betul kan? Kata sendi, kata penghubung. Kata penghubung. Ialah. Bahasa Melayu. Kita kena belajar juga bahasa Melayu. Jangan cakap bahasa kita masing-masing. Walid pun ada bahasa Walid sendiri. Kan? Kita masing-masing ada bahasa sendiri. Mak tu Mak Mak ada bahasa dia sendiri. Dengan Azrin semua ada bahasa sendiri. Syaril dia ada bahasa dia sendiri. Sapuan ada bahasa sendiri. Rantau ada bahasa sendiri. Masing-masing kita ada bahasa sendiri. Cikgu ada bahasa sendiri. Kalau campur-campur kita di sini, Jawa ada. Dusun ada. Macam-macam lah nak sebut, kita pun tak ingat. Okay. Walid ada lagi bahasa makhluk-makhluk planet Maris tu. Walid pun tahu bahasanya. Oh, kalau campur-campur macam-macam bahasa. Nah,
Jadi kita andaikan begitulah maksudnya. Dan engkau kata, nah itu menggambarkan sama ada kau menuturkan ataupun menjadi bahagian daripada tingkah lakumu. Ialah, kau akan mengatakan ialah, ia tu. Perkataan ia dengan makna ia, nah itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, ia, nah ia itu Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Nanti kamu orang terpengaruh dengan kata sendi, itu bukan kata sendi, bukan kata penghubung. Ia Allah Subhanahu Wa Taala lah yang awal dan akhir. Nah, akan keluar daripada mulut kita begitu. Akan keluar daripada bicara kita, tutur kita begitu. Huwal awwalu wal akhiru, seperti mana Allah sebut di dalam Al-Quran. Dialah yang awal, dialah yang akhir. Tidak ada Tuhan selain daripada Dia. Ya. Kalau di awalnya kau menerima Dia, di akhirnya pun kau menerima Dia. Itu maksudnya. Bukan di awalnya kau terima, di akhirnya kau tidak terima. Nah, ini yang terjadi kepada manusia. Ya, menyalahi huwal awwalu wal akhiru. Macam mana? Awal mereka terima Allah. Di mana? Di alam roh. Khususnya di alam roh mereka menerima Allah SWT. Alastu bi rabbikum. Allah bertanya di alam roh, tidakkah aku ini Tuhanmu? Qalu bala. Semua roh, semua para roh. Ya. Ada pendapat mengatakan roh manusia, ada pendapat mengatakan roh manusia dan jin. Ada macam pendapat lagi mengatakan semuanya mengaku Allah SWT sebagai Tuhan. Qalu bala, maka berkatalah sekalian para roh itu bala, bahkan Allah itulah Tuhan. Dulu. Nah, kemudian ketika datang huwal akhiru, kau datang ke dunia ini, akhirnya kau tidak mengaku Allah SWT itu sebagai Tuhan. Kau engkari, kau bercanggah, kau derhaka dan sebagainya. Faham kan? Nah, itulah maksudnya. Jadi apabila kita benar begitu dan engkau kata, berarti terbukalah kepada kita, termanifestasilah kepada kita, dijelmakan kepada jasmaniah kita, daripada rohaniah kita. Ia Allah SWT lah yang awal dan ialah sama saja. Dan ia Allah SWT lah yang akhir. Dengan makna yang Walid sebutkan tadi. Jika tidak faham, nanti kita bincang balik. Apa maksud huwal awwalu wal akhiru itu? Kan? Terus. Dan ialah sama saja. Ia Allah Subhanahu Wa Taala, asingkan ia dengan lah. Dan ialah, dan ia Allah SWT lah yang zahir dan yang batin. Huwa zahiru wal batinu. Allah menuturkan di dalam Al-Quran sama saja. Dialah yang zahir, dialah yang batin. Apa maksud dialah yang zahir? Nah, maksudnya dialah yang menciptakan agama yang perlu kita laksanakan itu sebagai penzahiran daripada ciptaannya. Dan dialah yang batin, dialah yang tersembunyi, yang memerintahkan agama itu. Nah, sebab itu solat milik Allah, bukan milik kita. Faham tak? Siapa yang mendakwakan solat miliknya, maka dia kurang lebih, dia buat lebih kurang sajalah. Dia mau solat, solatlah. Tidak mau solat, tidak mau solat. Itu hakikat seperti solat itu milik kita. Betul? Nah, kalau milik kita, ya kau mau buat, buatlah. Kau tidak mau buat, tidak apalah. Itu kerana solat itu milikmu. Nah, sekarang pun, kita tidak ganggulah apa yang menjadi milik kita, betul? Faham tak? Nah, apa yang menjadi milikmu? Tidak ada siapa yang mengganggu. Tapi kalau itu milik tuanmu, tuanmu akan mengganggu. Betul? Nah, begitulah. Salat itu milik Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika kau tidak salat, tuanmu akan memarahimu. Tuanmu akan bertindak ke atasmu. Betul? Ketika puasa itu adalah milik tuanmu. Ketika kau tidak melakukan puasa seperti mana itu, tuanmu akan bertindak kepadamu. Nah, begitulah maksudnya. Dan hal-hal yang lain. Sama saja. Nah, itu maksud ialah Allah. Ialah Allah yang zahir dan yang batin. Nanti ada lagi penjelasannya. Panjang. Ya, tentang itu. Kemudian katanya, dan ialah, sama saja. Dan ia Allah Subhanahu Wa Taala lah atas tiap-tiap suatu terlebih kuasa. Dan ia Allah Subhanahu Wa Taala lah atas tiap-tiap suatu itu isim nakirah. Nah, ini merangkumi yang kita tahu, yang kita tidak tahu. Dipanggil isim nakirah. Ya, dalam bahasa Arab dia panggil isim nakirah. Asy-syai' artinya segala sesuatu. Segala sesuatu itu ada yang kita tahu, ada yang kita tidak tahu, betul tak?
Nah, Walid pun tidak tahu banyak tu kan. Kalau Walid tengok saja ada satu video, Walid suka itu video yang selam dalam laut, tengok itu, tengok ini kan. Walid suka video-video itu. Jadi rupa-rupanya banyak benda yang Walid tidak tahu tentang alam dalam laut itu. Kan? Yalah, memang tidak tahulah, kau main di darat ini saja mana kau tahu. Nah, kalau kau main di dalam laut pun belum tentu kau tahu habis semua, betul kan? Masya Allah, tabarakallah. Itu makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi apa? Syai' tiap-tiap suatu isim nakirah tadi terlebih kuasa. Allah Subhanahu wa taala lah yang maha berkuasa ke atas tiap-tiap suatu yang kita tahu maupun yang kita tidak tahu. Nah, kemudian kita maknakan terlebih kuasa itu dengan kuasa mutlak. Itu istilah kita supaya kita tahqiq ya. Itu tahqiq istilah dipanggil. Supaya kita boleh berpegang dengan istilah itu. Dan jangan kita ragu-ragu begitu begini. Nah, kita tahqiqkan terlebih kuasa ai berkuasa mutlak. Allah SWT berkuasa mutlak terhadap segala sesuatu. Nah, jadi kesimpulannya apa yang kita sebutkan tadi ya, sama ada dilontarkan oleh kata maupun berlaku kepada perasaan kita. Nah, itu semuanya menggambarkan kita memahami ya. Kita sedar diri dan memahami Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Sedar diri itu satu hal. Kemudian memahami hak Allah SWT itu satu hal. Ya kan? Nah, sampai-sampai mempengaruhi rohaniah dan jasmaniah kita dan keluarlah daripada mulut kita. Dijelmakan melalui jasmaniah kita. Bahawa Allah Subhanahu wa taala dialah yang awal, dialah yang akhir, dialah yang zahir, dialah yang batin. Dialah penguasa mutlak terhadap segala sesuatu. Nah, ini merupakan pengakuan jasmaniah selain daripada pengakuan rohaniah. Nah, itu faktanya. Jadi terlepas kita daripada nifak, daripada apa. Ya, kerana nifak itu rohaniah tidak mengaku, jasmaniah saja yang mengakukan. Betul kan? Jasmaniah kita saja yang mengakukan, tapi rohaniah kita tidak. Sedangkan kekafiran, rohaniah tidak mengaku, jasmaniah pun tidak mengaku. Ya. Jadi yang mukmin itu rohaniah mengaku, jasmaniah pun mengaku. Itu mukmin. Betul kan? Jadi itulah lambang kepada kemukminan yang sebenar. Rohaniahnya menerima baik Allah Subhanahu wa taala dan jasmaniahnya menerima dan menyatakan baik Allah Subhanahu wa taala. Jadi secara ilmiahnya, nah itulah maksud. Kita sebutkan yang lepas, fana diri kita dalam baqa Allah Subhanahu wa taala. Itu falsafah ya. Itu istilahnya falsafah. Allah, Masya Allah, tabarakallah, tabarakarrahman. Okey, kita habiskan. Kemudian kata musannif lagi. Maka kita sekalian bagi Allah. Nah, ini manifestasi juga. Ya. Yang manifestasi daripada faham diri kita siapa, sedar diri kita siapa, dan faham Allah SWT siapa. Nah, akhirnya mempengaruhi hidup kita. Mempengaruhi hidup kita, rohaniah dan jasmaniah. Nah, ini yang akan terjadi. Maka, ini kesedaran ya. Ini kesedaran. Babitkan sebelumnya. Ini adalah kesedaran daripada sedar diri yang kita bincangkan itu tadi. Jadi kesedarannya apa? Maka kita sekalian bagi Allah. Baru kita sedar, datanglah kesedaran kita sekalian ataupun setiap kita itu bagi Allah. Nah, bagi Allah itu dimaknakan dengan apa? Milik Allah. Bagi ai milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini kesedaran penting yang sewajarnya muncul di dalam sedar diri itu. Ya. Jadi sedar kita milik Allah. Tangan, jari-jari yang boleh makan nasi, semua ini semua milik Allah. Mata yang boleh melihat apapun milik Allah. Telinga yang boleh dengar apapun milik Allah, gitu kan? Otak yang boleh fikir apapun milik Allah. Kaki yang boleh berjalan buat apapun milik Allah. Perut yang boleh diisi dengan apapun milik Allah. Nah, sebab itu Walid lebih halus daripada itu. Kulit yang ada pada kita pun milik Allah. Betul kan? Tulang belulang yang mampu menjadikan kita berdiri ini pun milik Allah.
Darahmu milik Allah, uratmu milik Allah. Yang dalam, yang luarmu milik Allah Subhanahu wa taala. Lalu sebenarnya kau ada apa? Itu pertanyaan. Maka jawabnya, kita apa pun tidak ada, betul? Nah, itulah. Maka sekalian bagi Allah, bagi ai milik Allah. Nah, itu kesedaran itu. Maka sekalian, apa maksud sekalian? Apapun lah. Apapun yang kita boleh sebut dengan mulut kita, semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Oh, itu awek aku. Nah, lupa dia awek itu pun milik Allah Subhanahu wa taala. Bukan awek, jadi bini pun milik Allah Subhanahu wa taala bini itu, tahukah? Allah pinjamkan saja pada kita. Nah, sebab itu boleh menikah lain. Okey. Dan katanya lagi, dan dengan Allah. Ini menunjukkan pemilikan mutlak Allah Subhanahu Wa Taala ke atas kita makhluknya. Katanya dan dengan Allah, dengan 104 apa dhabitnya? Yakni dengan taufik Allah dapat melakukan ibadah dan menjauhi maksiat. Nah, boleh saja diterima. Ya. Dan dengan Allah. Jadi tanpa pertolongan Allah, tanpa taufik Allah, tanpa hidayah daripada Allah, tanpa petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita bukan lagi mau buat ibadat. Kan? Kita nanti hanyut tidak tahu apa yang akan jadi. Nah, itu maksud mudah ya. Kita walik rakamkan nota kaki oleh pendhabit ini saja. Dengan Allah. Nah, kesedaran itu yang penting. Sedarkah kita? Ada di pondok kita ini pun dengan pertolongan Allah, dengan limpah rahmat Allah SWT. Nah, Walid pertama-tama sedar diri. Kalau tidak dengan limpah rahmat Allah SWT, Walid sekarang berada di mana? Kapal. Berada di atas kapal. Pakai sepeda saja. Di mana di kapal itu aku duduk? Di depan sana, depan kapal itu. Menghala ke mana? New Zealand. Pandai. Hafal sudah. Azrin. Allah SWT tak bawa mai kau ni. Walid duduk ada sana lah. Aku menikah di New Zealand, orang putih lah. Jangan. Tulikan ke? Faham ke siapa? Faham? Nah, Allah Subhanahu Wa Taala yang maha pengasih, maha penyayang. Dia tidak mengizinkan Walid jadi macam itu. Dia menghendaki Walid berada di keadaan-keadaan seperti ini. Walaupun penuh kelemahan, Walid bukan ada banyak ilmu. Walid pun tidak tahu banyak, tahu tak? Buat ini, jadi begini, jadi begini, jadi begini, sampai sekarang jadi begini. Nah, tidak tahu lagi mau jadi apa lepas ini di sini. Itulah maksud dengan Allah. Sama saja. Kita semua ini pun dengan rahmat Allah kita berada di sini. Kalau tidak dengan rahmat Allah, nah Lina mungkin jadi pramugari. Dia yang jadi pramugari paling kemetod sekali dia. Aina pun mungkin jadi pramugari juga. Aina jadi pramugari Asia. Lina jadi pramugari Lion Air. Kan? Tengok Adnan pun jadi pramugara juga. Allah. Tak mungkin kan? Tapi Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha Rahman, Maha Rahim. Barangkali barokah doa ibu bapa kita. Nanti itu kebarangkalian, ya kan? Ibu bapa yang berdoa saja, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, minta anak-anak jadi bagus begitu begini. Bukan dia minta saja, bahkan dia minta ampun kesalahan-kesalahannya, tahukah? Semalamkah kita berbincang tentang itu? Kitab ini ya kan? Nah, jadi dia minta ampun kesalahannya menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala memutuskan apa yang kita panggil ya? Kitab ini kan kita semalam menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala memutuskan itu. Betul lah. Betul lah. Allah Subhanahu Wa Taala memutuskan apa yang nanti ditakdirkan itu. Bukan kitab ini. Kita baca kitab apa semalam? Kitab ini kita baca semalam kan?
Nabihul Ulum. Di mana dalil firman Allah kita baca surah ayat 10 itu? Surah apa? Semalam kita baca ayat Al-Quran surah apa ayat 10? Surah Taha ke ayat 10? Oh, bukan ni pagi tadi. Betulkah? Saja Walid cari ya supaya Walid ingat. Betul lah pagi tadi. Surah Ar-Rum ayat 10. Kita baca pagi tadi kan? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tsumma kana 'aqibatal ladzina asya'u su' an kazzabu bi ayatillah wa kanu biha yastahzi'un. Surah Rum ayat 10. Kemudian dari itu akibat orang-orang yang mengerjakan kejahatan itu adalah kejahatan pula. Jadi tafsirnya di sana, kalau kita buat kejahatan, nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan menggantikan kejahatan itu melalui anak-anak kita. Itu kita tafsirkan pagi tadi. Betul kan? Nah, Allah akan menggantikan kejahatan. Ini akibat ya. Orang-orang yang mengerjakan kejahatan, siapapun yang melakukan kejahatan, maksiat kepada Allah, itu adalah kejahatan pula. Diberikan kejahatan pula. Melalui apa? Nah, itu kita andaikan tadi, melalui generasi kita. Kerana apa? Kerana mereka mendustakan keterangan-keterangan Allah dan mereka selalu memperolok-olokkannya. Nah, kerana itu Allah SWT membalasnya. Nah, kemudian tafsirnya, melainkan bertaubat kita. Sedar kita sudah melakukan kejahatan, kesilapan sebagainya, kita pun bertaubat. Nah, taubat itulah yang memutuskan akibat yang mungkin berlaku kepada generasi-generasi yang anak kita yang akan datang. Nah, itu kita bincang pagi tadi. Betul kan? No. Walid ingat saja. Kau lupa saja, Aina. Jadi samalah tentang apa yang kita sebutkan di sini. Ya, samalah. Jangan sampai nanti kita melakukan maksiat, kita jauh daripada rahmat Allah, terpisah dengan rahmat Allah. Nanti kita akan kena akibat-akibat yang kita sebutkan. Seperti mana disebutkan oleh Allah SWT. Surah Rum ayat 10. Tulis ya. Nanti cek, baca. Okey. Kemudian katanya, dan di dalam Allah. Dan di dalam Allah. Apa itu di dalam Allah? Yakni semua makhluk di dalam genggaman kudrah dan iradah Allah SWT. Ya. Milik Allah sama saja. Di dalam Allah. Kata musannif berdasarkan dhabit. Di dalam genggaman Allah. Nah, ini berarti kita tidak boleh buat apapun. Mana ada orang mau mati, dia kena mati juga. Mana ada orang mau tua, kena tua juga. Nah, kan? Kalau ikut, kalau boleh, Walid tidak mau tua lah. Mau umur 25, 30, answer, hero. Walid mau begitu. Tapi kau maukah, kau tidak maukah? Tetap saja masa itu berjalan, sudah 56 tahun sudah. Faham Azrin? Tetap saja. Azrin maukah, Azrin tak maukah? Azrin akan sampai umur 30, 40, 50, gigi semua luruh. Lepas tu mata kabut, dia tetap akan sampai. Nak buat je lah. Kalau kita memiliki kita, macam kita cakap, boleh pun tak mau mati. Tetap akan mati. Maukah, tak maukah? Sukakah, tak sukakah? Tetap kena mati. Betul? Itulah maksudnya di dalam Allah. Artinya di dalam genggaman. Ini istilah-istilah. Walid takut jadi syubhah, tahu kan? Walid dalam hal-hal begini, Walid sangat jaga takut jadi syubhah. Kebetulan yang menjadi murid ini pun bukan sikit-sikit saja pengetahuan, belum cukup untuk mentafsirkan. Nah, jadi Walid draftkan ya. Di dalam Allah, maksudnya ini diri kita. Macam kita selalu belajar dan kita berada di dalam Allah. Ini gambaran saja. Dengan selama-lamanya kita tidak akan terkeluar daripada liputan ini. Nah, itulah maksud yang selalu kita sebut dan selalu juga kita gunakan kaedah ini untuk menggambarkan fahaman-fahaman yang lain ya, yang sedang kita bincangkan. Nah, itulah maksudnya. Jadi di dalam genggaman Allah. Jadi kita tidak boleh buat apapun. Kan? Tinggal sombong saja. Macam orang sombong lah.
Padahal dia pun bukan boleh buat apapun. Tinggal sombong saja. Buat apa? Nah, kita jangan. Okey, kemudian katanya. Dan serta Allah. Dan serta Allah. 106 apa dhabitnya? Serta perlindungan dan jagaan Allah SWT. Ya, boleh diterima. Allah lah yang menjaga kita. Allah yang melindungi kita. Kalau Allah SWT tidak melindungi kita, mati sudah kita di atas jalan. Tidak tahu berapa kali. Walid beratus-ratus kali. Tidak tahu berapa banyak di atas jalan raya itu. Tapi Allah maha menjaga. Allah maha melindungi. Sampai waktu ini 56 tahun. Tahun depan 55. Boleh terima kah? Tak boleh terima. Luar tabi'i. Okey. Dan serta Allah. Maka Allah SWT melindungi kita semua. Semua orang di dalam perlindungan Allah SWT. Hanya sahaja kadang-kadang Allah menguji kita dengan hal-hal kecil. Sikit-sikit saja. Kan? Umur 15-20 tahun. Barulah sakit kepala. Kan? Allah uji sikit saja. 2 hari saja sakit kepala. Lepas tu elok balik. Nah, itu bentuk cara Allah SWT supaya kita sentiasa sedar ada Allah. Ya, ada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita terikat dengan kudrah dan iradah Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kemudian lagi dan kepada Allah, dan kepada Allah 107 apa? Yang ini dihitungkan segala amalan dan ketetapan syurga atau neraka oleh Allah. Jadi dan kepada Allah berarti ketetapan Allah SWT sesuai dengan keterlibatan kita. Nah, jadi pada hakikatnya perkataan musannif di akhir ini, paragraf ini mau cerita apa? Nah, itulah yang kita maksudkan hubungan dan perhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala di atas kefahaman ini. Ya kan? Bukan hubungan dan perhubungan yang buta. Tahu tak? Ya, kalau yang buta, nah dia tidak merasakan apapun. Jadi hubungan dan perhubungan dengan Allah mestilah di atas perasaan ini. Perasaan sedar bahawa kita ini bagi Allah, dengan Allah, dalam Allah, serta Allah dan kepada Allah. Ini agak banyak ya musannif menggunakan. Kalau Walid 3 saja. Selalu Walid sebut 3 saja kan. Bagi Allah, untuk Allah, kerana Allah. Betul? Nah, kita sebut 3 itu saja kerana itulah yang lazim disebutkan oleh para ulama kita. Nah, sama ada kita mau menyebut 3 itu ataupun mau menyebut semuanya, itu gambaran yang menunjukkan bahawa kita sangat-sangat tertakluk dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Bukan sangat-sangat lagi, tetap tertakluk dengan Allah SWT dari hidup sampai ke mati, sampai bangkit lagi di hari akhirat kelak. Justru jangan kita ada kesombongan langsung terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, nanti kita faham, baru kita faham istilahnya apa, merendah dan menghinakan diri terhadap Allah SWT. Itulah kita. Ya. Nah, kalau manusia dengan manusia merendah diri saja. Tapi dengan Allah tambah satu, menghinakan diri kita terhadap Allah. Jelas ya? Nah, inilah satu kesedaran penting dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey? Selesai kita fasal ini. Kemudian musannif mengatakan wallahu alam, Allah SWT yang Maha tahu, betul, dan mudah-mudahan Allah melimpahkan ilmu ini kepada kita dan kita berhenti di situ, kita akan sambung khatimahnya. Khatimah artinya penamat. Penamatnya ada 3 muka surat, 2 muka surat, 3 muka surat. Ya. Nah, kita akan berbincang penamat daripada teks yang kita andaikan sebagai tasawuf falsafi. Ya. Ada yang menyebut muqaddimah tasawuf falsafi. Walid ada membaca pengkritik. Satu orang dia membaca teks ini dan dia kritik mana-mana yang ni. Ya, dia pindah-pindah, dia tunjuknya, dia betulkan dan sebagainya. Nah, dia menggunakan istilah apa tadi boleh sebut? Tasawuf falsafi apa? Muqaddimah. Muqaddimah tasawuf falsafi. Dia menggunakan istilah itu. Dan tidak kisahlah, muqaddimah berarti itu adalah permulaan. Kan? Dan kita susun atur kita pun macam itu juga. Okey. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Ada soalan yang perlu dijawabkah? Ada? Tidak ada.
Azrin nak tanya apa Azrin? Azrin slow-slow Azrin lah. Slow-slow Azrin akan faham benda-benda kita bincang. InsyaAllah. Bismillah. Mamat pun sopa kat Mamat. Nah. Pelan-pelan. Yang paling penting, 4 perkara bagi selesai dulu sebaik mungkin. Nombor 1, Quran dan cara nak membacanya. Nombor 2, fardu ain. Ya. Nombor 3, tasawur Islami. Kita mula pagi tadi. Pada dasarnya kita dah mula dah. Tapi tadi kita mula menstrukturkannya. Okay. Dan keilatannya adalah jawi. Supaya kita boleh membaca jawi. Kan? Kerana teks-teks kita nak rujuk pun banyak jawi. Begitu. Jadi sedaya upaya untuk Azrin, untuk first batch semester pertama, fokus yang tu bagi boleh. Yang kita duk baca-baca kitab ni, ini bukan penting lagi pun. Nak tanggap itu bukan penting lagi. Bagi boleh yang tu dulu. Tapi Walid menggunakan pendekatan sekurang-kurangnya dengar dah. Dah dengar. Tinggal tak faham saja. Sekurang-kurangnya. Okay? Ini. Semester 2, besok kita akan keluarkan schedule kitab-kitab dasar yang wajib. Yang wajib artinya yang terlibat dengan examination, yang terlibat dengan peperiksaan. Dia ada teks-teks yang terlibat dengan peperiksaan. Okey. Kemudian yang fasa kedua, nanti ada perjumpaan, kita akan bentangkan. Ada perkara yang kita nak bentangkan dan ada perkara yang kita nak kena buat. Okey. Walaupun Walid duduk sakit, tapi Walid merangka. Supaya benda ini boleh berjalan dengan baik. Ya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana aftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.